Mantap. Apo namo, eh? Elok bongkok, eh. Waalaikumsalam, Do. Apa kabar, Do? Gantian dong. Sini. Coba di situ aja. Eh, nanti Mami dipoto juga ya. Hah? Mami, ih, cantiknya anak Mami, gayanya, ya Allah. Udah, Angel? Udah. Udah, Mami lagi, Cil. Jangan kalah, Angel, dengan pemandangan yang terlalu indah Mami anggap. Tunggu, tunggu. Ini siapa lagi yang nelpon? Waduh. Yaudah, yaudah. Assalamualaikum, Cik. Waalaikumsalam, Do. Ah, di mano, Mak Cik? Eh, kebetulan Bicik ni lagi di pemandangan yang genah paling indah di Muaro Jambi ni, Do. Ah. Oh iyo, kagi apo, sayo apo lah kagi, suruh kuluk ke sano lagi, Mak Cik, yo? Ah, iyo, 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 iyo. Oke, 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 oke. Ado carito si bujang tuo, orangnyo edek. Upo iko, ya. Tukang nyanyi, Wak. Tukang nyanyi, budak. Ah, ko kecik tamakan ka biji salak, ko mamang ko. Dah lah, pi, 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 pi. Awak nak nian cewek tu tagih. Pak! Oh, Pak! Oi, apo lo? Mano carito betino tu, Pak? Naiak lah elok ka ateh, jangan mekik. Tak baik dalam kebon mek ko ko. Sayo ko nak betino tu. Janji bapak nak maagiah sayo bini, lom lagi ko. Naiak lah elok, batanyo lah elok, baru Pak caritokan. Eh, eh. Oh, nan janji Pak kemaren? Iyo. Yo. Dio kini tu di Candi Tinggi. Nak kau susul dio ka sano. Pas nian lah lo, tadi baru ado nelpon. Ah. Anak gadih baduo. Ah, mano cerito, Pak? Nah. Wah, iyo bana. Tapi bagi duo kito sikok sorang. Itulah bapak tu, sayo belum, bapak nak pula. Bapak ko macam makan, main namo. Ah. Lagi ani bapak yo. Kau temui di Candi Tinggi, Mak Icik. Orang kota nan cantik, anak elok-elok, lu sengel kalau baso kito. Di Candi Tinggi, Pak? Yo. Wah, kini tu, Pak? Iyo. Ah. Iyo. Bana tu, Pak? Bana, Pak, dak nak ngomong dak lu. Ayo, Pak. Eh, ayo, salam dulu, sabar, sabar. Apa lagi, Pak? Allah. Apo kau bacakak tukang dah, ha? Mano nak nyanyi? Oh. Amoy. Elok bongkok, weh. Kito foto situ, lamo yo ndak foto siko. Kito ka Joy. Eh, ayo. Au, au, au. Kito ka Joy yo. Jangan berfoto di situ. Jangan berfoto di situ. Nuk lo, suaro apo tu? Nuk lo, suaro apo tu? Ayolah, kita baraja lari di situ. Ah, baso tak alek kamu. Kamu lari lah dari situ. Mano lah kato bak ko tadi, tino ni ko? Wah, apo keno kamu ko? Tangangong-ngangong ko be. Bagi tahu, bagi tahu. Aku. Ah, mangiam eh. Kau macam kau. Ha. Kamu ado nampak betino tak? Oh, ado. Betino, betino. Betino. Oh, awak yo? Yo. Babana. Ah, yo, kito bagi tahu be dak? Ah, sano, sano. Babana, oh. Ayo, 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 ayo. Ayo, kacamata awak. Oi. Ah. Cubo tengok foto tadi. Kok mano? Elok lah, dak? Eh, Pek, Pek. Eh, kau ngapo pulo ka siko? Lah, awak ko, mawak budak ko nyari kau. Nyari awak? Iyo, ko, ko. Eh, siko, siko, siko. Konyo, kato bapak tadi cewek seksi, pakai baju putih, rambut, aduhai. Konyo. Seksi kato dio tu. Seksi. Kamu duo ko manoloi awak ko. Iyolah ko. Yo. Lah tu. Kato bapak tadi, kotor, pakai baju putih ko, pakai. Ah, jaket hitam. Lah ganti baju, lah ganti baju. Babana, Duki. Iyo. Yo. Alah. Ko nyari kau ni. Ayo, sano lah kamu. Ah, sano, sano, sano. Dek, adek nah, nak betemu dengan abang ni. Iyo. Eh, oi. Makasih yo. Yo, yo, yo. Yo, makan lah situ. Lamo adek siko tadi? Ah, lumayan lamo, Bang. Tadi ado urang gilo sano tu. Ah, Pak. Lah. Ko. Ko lah, Beh. Iyo. Nah, ado tu, Pak. Mano lagi? Tu, mencik. Salah ni. Salah, Pak. Pantas lah, Pak. Jauh dari pendaftaran, Pak. Ah, budak pakai baju putih, rambut elok. La ilaha illallah. Mama betul lah, Pak. Beleng-beleng tai kebo. Baik, Pak, baik, Pak. Mano, Pak? Oh. Assalamualaikum, Ci. Waalaikumsalam. Ah. Oh, budak lu. Elok bana lah, Pak. Ah, cantik. Samo be, Pak. Made in satu ko, Pak. Eh, matan lagi sayo anak, eh. Pikir mak di rumah tu. Jangan kau tutup mak, yo, Pak, bagurau lu. Si ganteng. Wah, iyolah. Siapa dulu bapak, eh, dak? Wah, ganteng betul. Do, hah? Tengok anak gadis awak tu, elok ni. Wah, macam mak lah. Buah tu tak jauh jatuh daripado pohon, batang. Batang. Iyo. Pintarnyo lah, Do, ko tahu ni. Boleh, anak sayo ko duo ekok sakali? Jangan, Do. Eh, Pak, marah, Pak, eh, di rumah. Dak telat bagi waktu, Pak. Kan kepala labi kau tebang, ya. Iyo, iyo. Eh, bapak punyo mas tu, tak boleh macam tu, habis harto. Kau hidup ni budak kau motong elok, yo. Aman, Pak. Kalau macam kau celek galo, 2 hari 2 malam dak tidur. Jadi, karano PPKM lah selesai lo, hari pangujan jugo, nikah ado. PPKM selesai, nikah, nikah, payo. Hari hujan. Musim hujan. Oke. Mantap. Bapak sano, biak sayo ko. Wah, iyolah kalau gitu. Oi, Pak, Pak. Jan lupo duit sagudang yo. Yo, Pak, jual ke Bapak sano. Mantap. Yo. Asal jan tanah urang meh. Yo. Yo. Oke. Yo. Oh, lok, lok. Oh, yo, salah. Sorry. Aduh, Dek. Dek, mimpi apo yang abang samalam, Dek? Katon mimpi tapanyek batang pisang, dak? Abang. Ya? Adek cinta dengan abang. Ah! Dek, Dek. Cerah nian hari ko, Dek. Eh, kau ko, kau dak tadi? Ya. Nyo, nyo. Duo kali lah, malu salah potong bapak ku marah. Nyo. Dak, Nyan. Kau aja pening kau. Nyo, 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 nyo.